So, I suppose is cócaire gairmiúl mé ach tá séisteach mar tháinig mé ó Shailach áit sa bhfuil I suppose bhí Bhia don sco fáil le gcónaí Bhia úr blasta a bhuicha sin chuig má bháthair ach má athair múntóir, craoltóir agus bhíh sé gcónaí a bailú óráin agus filiocht agus seanachas bhíoh tape hafadán a gcónaí aige sa chár reachtas go múlach sé le duine bithir órán nua nó píosa seanachas speisialta acu agus bheadh sé a bhailú sin. So deir siad go mrisin an dúchas trí thúla an chuitas nach ditan an túla bhaid an grán. So sin rutá spéisiúil na chaimiisiid breis agus déimlíon na cócaire go gairmiúl agus chéad eile fuair me cuire de múine. Agus níor mé bhád a múine nuair hiag mé go rá severas le a más na sean chócaire agus na sean freastalathe agus fuair me héin mo héip hafadán amach agus thusa mé géisteach leas dá dafada agus a gur a chuid scéalta le chéile agus písa físan in sin chur mé dochtúracht le chéile faoi Stair béil Bhialainn bhlá Cliath chríochta mé gábhíle san nuí. Agus so tá sé eisteach mar bugan tú amach ón dúchas sin tagan an dúchas aráis chugad bhealach eisteach. Now, thart a chuig bliana de go hin thusa mé a freastal an Oxford Symposium on Food and Cookery is seis tunnel cos le seo tunnel blian tú le tá an tá sé siúla níos a gocht ó hían ach bíon téama difriúla an chuile bblian agus dúsáid mise é seo mar spruch le písa nua taid a bheith dinta faoi bhí na h-Éireann chuile bblian feadh tréimh se áirithe so scríb mé pápéir amach agus Átha agus Martóil Salsa agus Ifachaí agus lehéad mar sin. Agus mé cha dhéine sin bhí mé fálam faoi an litríocht faoi an seanachas faoi an dinseanachas agus lehéad. Ach blian amháin thart ar 5 bliana hinna mar sin tháinig ban chugam dar bhain am Róna Richmond Keneally agus is léachtóirí in Ollscoil Concordia hall Montreal agus tá spéisiar letheice I Stair bhí na h-Éireann freisin. Agus chuirsí ar an ólas mé faoi leabhar a bhí scríofa in 1991 ag ban as Harvard Hasaia Diner. Agus bhí sé ráite ag an man seo bhí si tréistaidir a dhéine ar imircí ón Idáil ó Éireann agus Júdaí a bhí tacaigh go America agus bhí si tréistaidir a dhéine ar an cinál Bhia a bhí acu. As we wrote this dintas, and wrote this was in Scéalta to hear him, we should treasure that unlike other peoples, Irish writers of memoirs, poems, stories, political tracts and songs rarely include the details of food in describing daily life. She wrote, those who observed the Irish and recorded their voices rarely represented them as wanting to eat better or craving particular items. Now, leis an narrative an taid a bhí dint agam sa hiigmise agus fiú just bheith fásuas agus ólas ar an seanós agus na hóran agus bhí ólas agam nachra sé seo fír. So rud amháin bhí silir nach níra choramach ró leathan ag diner litríocht na h-Éireannach go háirithe ach níra choramach a bitheice litríocht na Gaeilge. Mar dá mech bheith ólas aice Aisling Mac Con Iomaire. Agus tá Aisling Mac Con Iomaire sin an tetal a thug mé ar an bhí a caiintena ó Aisling Mac Con Iomaire go dtí Ross ó Carol Kelly. Agus tá Aisling Mac Con Iomaire tá sé an dara chéad déag agus is sais sár híthar, sais masterpiece omlan atá an faoi Bhia. Mar tá Anéir Mac Con Iomaire is scoláire ó ardhacha agus tagann sé síos go dtí Corcaigh. Agus ní ró hástatá sé leis an bailach a dhéileálam manaí chorcaí leis. So scríbann sé ír faoi na manaí. Mar bhí nuair smaoine tú bhí na fili agus na bards bhí an airad cuacht acu, mar bhí sé de chumas acu ír a scríb. Agus a scríbhah siad sin an satire, as a scríbhah siad an ír nó malacht fút, bheith clúbhéilte omláin agus níeta de clú a háirt arás. Ach anyway, scríbann sé ír faoi na manaí agus búlann na manaí agus tá siad chuna a riarach an bás le céasa an lád ar gionn ach an ihe sin bíon an bringlóid seo ag an Aisling seo aige faoi ghabhain atá just dinta omláin as Bhia. Agus tá sé ag rábhíocht ar seoltóireacht tríd loch leanachta ar bainge nua
agus tá sé mád atá dinta as géir, agus landála sé ag tacha tá dinta as martsól, agus tá thart ar 8 gcinál cáis ar na ballaí, agus tá sláire ispíní ar timppel ar an doras, agus tá an rud ar fad fíor réchtúil, agus do stairí Bhia, like, just tá fianna sin seo faoi na cinál éagsúla bán bhíanna agus na cinál éagsún do cáis agus bainge agus feabhfuil a bhícha ithe in Éireann ag an nám, agus tá sé fíor spéisiúil. Ach tá sé chotáhachtach mar fiche litríochta mar chéad bliain níos déarnaí tagann sais leagan cosú leis I Sasna na Anglo-Normánach sin é the land of Cócaireachta. Agus sin cúpla bliain eile háil an Nidáil tá Rabelais leis an gargantiún agus Pantagruel, so tá sais an tradiisiún seo a del ach tosín sé in Éireann. Agus an sin ban rá nach ra tradiisiúna agin den ar scríbnóirí le bíon í chéile bileis. Tuigeann muid ar fad go bhfuil go leor daoine mohann sin nach greideann go bhfuil tradiisiún bí in Éireann, agus ceann na fána faoi sin an nuair smaoinigh siad ar Bhia agus ar Éireann, tosín siad agus críochnaigh siad leis an ngurta. All right? Agus sin ceann na fáimne. Like tá comedian an Milton Berle ceart ar cearcha bliana hin agus bhí sé dúirt sé an trí leabhar is tannaí a scríbhú a riamh, Great English Lovers, Italian War Heroes, agus Irish Gourmet Cooking. So, tá sé sin an, ach tá sé siléir le trícha bliana nuas ach go háir, ach tá sé siléir le níos fuide siar sin mar an thaid atá tin tagamsa feicim leis na chéad blian gur rá bíad an scotha gánaí le fáil in Éireann. Agus actually, thart ar lár an chéad se caite bhí an dá Bhialainn a bear san Eorp is am lá Cliath siad, James agus do Russell, agus so bhí bíad an seo scéal nach bhfuil ar álas ag daoine ach ná. Ach, le cúpla bliana nuas tá bora iontach tacaí ar bhí na hÉireann, agus le Cam Harvest 2025 tá plán le ginginach muid dúbils ar an asportáil Bhia go dtí 90 billiún euro faoi an bhliain fiche cúig sin an planet ag bord Bhia agus ag an Rhein ar talmhaíochta agus a lehéid. Ach, tá íorhac léinn do mo chuidse Máirtín agus an nora bhua sé an gradam San Pellegrino Young Chef of the Year. Rud a chéile gur rá sé luaitse mar an chef is fearr ar domhan faoi ise fiche cúig. So, mar I should watch this space. Tá rudí atáirú sa tíir seo, tá rudí iontach atáirú a measc an jam óg. Nis, tá sé still nach rá ólas ag diner faoi mar dúirt faoi an litríocht béil nó litríocht na ngáil, mar bheith ólas aice faoin mitasálaíocht, le smaoinú muid ar an brud an feasa, smaoinú muid ar támbó cúlainne. Actually, bandaí an méh a támbó cúlainne is písa cáise, písa crua cáise tanag a teligú lei agus sin bhharaí, So, smaoinú muid ar támbó cúla na héin an talamh agus an bó agus smaoinú muid ar an rud an feasa agus tucha muid chuig sin go lua. Ach, cean den stíl in na litríocht ar an cinál litríocht is orsa in Éireann ná an dinseanachas. Agus sé an dinseanachas ná stair luganimnacha na hÉireann. Agus tá aglah na seanóireach ón dar a chéad séir tá an na cuilte agus osín ó na fianna agus iad a siúlthar timppel ar Éireann le naomh páric. Agus iad I míú do naomh páric cáhúór chuile áit ar chuile bhaile fearan a anim. So sin an dinseanachas. Agus bíim sé gánaí is míú tá mé trééis roinnt taid bhaí scríb ar tugam sé gastrotopography ar focail bra fancy, a bhí me smíú ar is gon thug me pí a caiint an dora agus bhí me chorceiste an loch féchna ar bhéach le éan na smíú ar luganim in Éireann ar an nasc acu le Bhia, so chuir mé cheist sin oribhse. An fé léan na smíú ar chean. Ross muck sin é sé, nó can torc freisin gorcaí, right? So, clúan meala go háling. Well, chuir sin ceist an dora agus bhí chéad leat chuir se lámh suas, bhí sé lumtíí a chuir se lámh suas agus was ag dúirt sé. Dúirt sé, tobar choirí. Now níor bhí sé trééis fiú an smíú, thosa mé gáí mí neir méid trééis smíú ar tobar choirí a chuir bheith. As mar dhéann siad a slíigech a tobar choirí,
Agus sé silar gur sé na smíú ar choí, you know what I mean, agus nach sé smíú ar réon deile ach tá fíorne like tá choí ar fáil in Éireann like tá bí Indiach agus tá Bhialainn Indiach agus for me Ealaín for me amach will actually Bhialainn Indiach it tobar choí on the new jewel in the crown, you know what I mean. Ach tá bí Indiach agus bhí Bhialainn Indiach an seo hart ar h-Éireann bliana hin, credit nó ná cred, bhí cuid na chéad Bhialainn Indiach oslíún tíobh an down is actually a gorcaí leadháin agus ná clia in sin ina dhé. Ach tá tobar choí tá tanm hain hart le breis agus bhíle blian. Now, nuair a bhreanín tú ar tobar choí agus nuair a actually bhreanín tú ar an tanm is tobar an chore atá an. So tá nasc bí leis mar tobar isce agus sin chore, well tá chore déach sé bheith mar hobar hain, like is quarry lake ar déach sé bheith mar an chore as an cauldron. Áit an puta in ghinan muid anra nó bheith muid a bro martó nó lehéid nó muiceáil nó sin nó strúsin. Ach capam déting an lár fada chatha just a labhairt faoi lug animach Bhia agus ní lá maging, so fanna mé is brandó mé ar bhil agus brandó mé ar Bhainge ó tharla the land of milk and honey a thugtar ar Éireann go minic. So le mil tá clúin mela agin dibradáran. Ach nuair hen tú suscatí chuig go lú an sin tá mellafant abbey agus sin fans mells, so scardán mala, fountain of honey. So Máirtín na hannacha seo doing faoi an táhacht a bhí le mil agus le bacha síl na mail, sulla rá green cord agus siúcra haging ar a mór a taftamachas pacéid. Agus nuair tá muid a smíonú ar bhacha, smíonn tú ar aber brindan ó bachún. Right, an bíhan sin ó bachún is ó na bacha hagan san slunne sin. Bhaile í bachún, bailí bháhan a gunda an chlár is as na bacha hagan sé sin agus tá nasca lehan sin. Máile Cliath tá clún tarmh, tá glean na gcuireach, tá fearan na chorce, tá garan na silíní, tá go leoráid na annach. Ceann na rudaí cheapé bhí spéisiú bhí bhlá Cliath. Nuair a bhreiniú tá sé thusann sin Ship Street, right, Great Ship Street. Atá in le Chríslan bhlá Cliath. Nuair bhreanín tú ar an leag an Gaeilge Sráid na Gcuireach, Sheep Street a bhí ar Ship Street. As nuair bhí me sé breanú ar Ship Street, ní Ship Street in leis a bhhairigh a chorbe, ar leis a náhan, so céif agus Ship Street a bheith an. So actually Sheep Street a bhí an mar bhíoch na Gcuireach a dúirt síos an treo sin. So bugam muid a rá, tá is omí lug anima tá luaite le bethi, agus le bainge, agus le cáis, agus le im, agus actually tá cnocha nimime just hús a bóthar an seo, I thug mé faoi tairé. As nuair bhí mé teach síos an sin tríd corcaí, so haim seach corcaín sin tá cnoch an Vilra, Watergrass Hill, so again sin tuc mé ag sin ní Stairní. So tá drumbó, tá clúin tarmh, tá mína dáibh, lus na lí, loch gána, mai gána, an lulaíoch mór. All right? Agus ceantar a fána go sé seo táhachtach agus a deile leis chuig Aisling Mac Con Iomaire, sular tháinig an fata go Éireann. Bhí na bán bhíana ar rud úfásach táhachtach in san aiste Bhia a bhí ag muinte na Éireann. Dúirt siad bhí na torasóirí duine le John Stevens ar scríbhneoirí a tháinig go Éireann agus a chuine díalann, bhí siad rá, the Irish. I never met anyone who loved milk more than the Irish, and they love it best sourest. You know what I mean? So, bláthach go háirithe agus Aisling Mac Con Iomaire had been cants Bhainge a bheitha is a congul's fada ar congul's gar na cinnal bainge tómh, bainge leathilh, bainge buí in ruidir fada sucam with chuige sin níos again second. Mar tá is ón bó a hagan san focail bóthar, mar bóthar bhí ar dhá bheith ná del thar chéile ar bóthar. So tá bóthar mór, tá bóthar na gloch, tá bóthar na bliaine, agus a bliaine na hostel, agus tá an sean bhábhún, an nuc na crí, sean na bhuaile agus macha, a gorcaí. Tá baile, tá cahar na bláthaí, inis leannacht, deirí nús, maithil, agus blitzóg i muoinechan. As tá sé spéisiúil sin breanú ar an leannacht, sé an leannacht na an bainge nua. Ach an sin nuair a bhíon luí ag bó, an chéad bainge a hagan sin é an nús, as an dara bainge hagan na an maithil. Agus so tá sé seo just an nasca isteach go thomláin in san chuirsí a bhí in Aisling Mac Con Iomaire faoin na cinnal éagsúla bainge cín buí agus cín tómh agus cín a bheitha congul's orthú agus a lehéid,
ach tá dúrach Jesus cáhfuin an nascann seo idir é seo agus Ross O'Carroll Kelly a bhí ráite go. So sa bhliain 2010 tá ahar Ross O'Carroll Kelly, Charles O'Carroll Kelly agus is Pulitzer com agus camiléireacht ar siúlaigh agus tá sé tréis bheith stithe brísún Mount Joy agus tá sé smaoinú actually ar an prísún na umpúisteach na 5-star hotel, you know what I mean? Ach nuair a hagann sé amach ar réanos tá golóir airgid sa curtha a bhualach aige in Andorra agus tá sé gíre says money laundering in air, so oslíonn sé siopa ordnósach cáise in St Marian Centre Bhaile Cliath chathair agus an tanna thugann sé ar na Jesus Mary and Joseph. So, bhí sé silir nach rá chuirsís ag ban Harvard ar Hisia Diner says on na fuintí béil, nó na fuintí scríofa. So cuilte na fuintí a bhreanna mis le bhreanna mé ar leabhar mór na nóráin agus tá chéad órán sin ar an seandos agus níl an sin sin just chéad ar leid chéad agus beidir ceir bhíle órán eile an. Ach tá nead órán in sin na pléile, tá le órán na mullamán, órán a bhít, órán an té, tá chuile chinál órán sin gan caiintear aber tá Peggy Misdale ag smuoinú ar bhil bhí mu caiintear chlóin meala níos luatha. Peggy Misdale ag Raftery agus ceapan gur bhfuair a Bhialainn gur a póigín chomillis le mil na mach faoi cháisc. You know, nach sin go hálaigh. Ar tá ceapan go bé colm do bhhailís tá cnuchletar mór in san órán sin bíonn sé caint faoi go bhfuil gur flúirse na mach ar gach críomh agus an mil go farsin gur féidir í ól, you know? So tá na tagartí seo ar fáil críd. Bhí bhreanna mé reads the Penguin Book of Irish Poetry freisin ar crotty agus réimse mór míteach eile cosú le The Dead an garscéal áling atá i Mailechan Dubliners ag James Joyce atá faoin Bailey áling seo agus an chuirsís ar an líomhás agus an turcaí agus an chuile na fataí agus fiú an Insint piece an soliloquy a thugann sé tá fáilsú a hospitality luaite thart ar 8 nóir an, you know, is tá sé chutáhachtach. Mar actually sin rud atá muide fíormhaithe in Éireann ná an fáilsú. Mar tá sé go smúr uning mar tá sé go smúr in snid slíthe nó bhreanítúir nid slíthe brethún agus fiú an chuilead a bhfuin muid a caiint faoi Aír Mac Con go meach malacht ar an téanach dúgach fáilte ceart do chuine thiúgach isteach sa teach. Fiú an sa lá tá Johan nuair smaoinú tú air má tá baineáin bíon muid a titim thar chéala ar an chéad round a cheannacht. Mar nuair cheannaigh tú an chéad round a sin féad le scíligan a féidir ní bheith duine bit rá tíos níor cheanna sesin a round, you know what I mean? Agus sé a háling ag deir an baintin sin bíon bairt lán le puintí Guinness atá tééis básáil ach fearna daoine gur hála sé sin nach gur gearach aondaine ní bhór sesin a round isteach, you know what I mean? So tá sé fósan san psyche, you know? Tá sé fósan sa psyche. Like bhí smíadú ar máid a mhór, you know, I hena an lína gánaí an santóra an máid a mhórlam stúchaireach na fatí móra daisce le talachom, you know, just ansat agus ceapan ag an zeiris sin bhí sé rá ní le fuochan ná le barní ná le na scodáinear a go bhealas me sem máireach le fuisce láidir hasan agus óra bháid a mhór sa bháid a mhór a do cabháil lom. So anyway, bogam muid a raig go sciúpaí mar sam go mé an tám a gimocht. Agus an chéad chopla breanú ar marabán chuig gúire ar breanú ar buile himne tá luirtar buildera, you know, water cress, luirtar cnóchuile, hazelnuts, luirtar go leor cinál bia éagsúil le tar fáil, you know, go nádúra, agus nuair smaoinigh mar an tradition tá an faoi láthair faoi foraging, like bhí sé seo ar siúil go nádúra ag ar síonseir, you know, an tám ar fad, ní aon rud fancy faoi a chuirbh just sin aon rud a ringe tú. Leis na an cnóchuile tá nasca go sin freisin leis an rud an feasa sa mitasálaíocht mar deirtar go ben cnóchuile a hit isteach in abhainn na bóine a thug an dríocht speisialta dun brud an seo. So tá nás sin an freisin. Ach le Aisling Mac Con na hain, like just tá sé chuachtach ar choláin le bia agus níl sam me digann sibh tá sam tá coppla duine seo bhfuil an scéal arálas acu ach bhí Rí na Mún ag an am Donal agus bhí dúir siad gur the demon of gluttony gur sé an na scórnach agus tréis do Aír Mac Con an Aisling seo a bheith aige
dúirt sé leis na manaigh go bhféadfadh seisean an rí a leis. Agus chuir sláire ar an rí agus suas an naid balla mar sin a bheith gá lá agus níor thugad ar Bhia bichó agus chéad a deile tháinig anéir agus thosa sé i gcínsint an scéal faoi an tír dríochtúil seo a bhí tinta as Bhia as thosa sé churbí éagsúla os cóir a bhéal agus chéad a deile nar tháinig an díman amach agus rugad ar réir agus chuir ar faoi chuirde é trobar choirí agus lasar tinine leis an gcuisleán agus bin deire leis anyway agus hábhaile ar réig. Tá cuacht ar leis an tradiisiún béal agus deirtar, go scríban na búrtáirí an Stair ach go scríban an luchta chailin den Éireann agus ar ríist tá malacht chutácht an bhealach bhí mu smaoinúir bhí Éireann a chas Christy Moore faoi Éireann Casey agus sin stopse a chasa níor chaseach a bheith tréimhse anhearé a go hála gur chola tún chéad Casey, you're the devil when you get behind the wheels of Saturday for the Kerry sheepdogs when your Firestones they did feel. Ik heb gur chola mé orháineach dan sé little earworm or they can finish the chleigen, you know what I mean? Agus fiún níor chasin sin ar fan the bliain mar tá sé an fad tá sé mo ach fiún seo rih tweets nó aonrad mar sin tá sé mo nó nidir I líon. Scéal cos léibh tá fillid ar fan Patrick O'Kelly agus tá muid cantar tús an nuú chéad agus bhí sé tréis uaradóir póca a áil ó rí seirse nóair a tháinig rí seirse ar cuairt go h-Éireann. A chanig an fille síos go dtí corcaí síos go dana réil agus nar chuid gadaí an uaradóir agus ní rá hásta bhí sé. So scríb sé malacht a rénos ar dana réil dúirt sé, May beef or mutton, lamb or veal be never found in dana réil, but garlic soup and scurvy kale be still the food in dana réil. Now deirtar gur ruirt Lady Dana réil gur cheanna sí uaradóir nuachó agus gur ire sí rá an dáin rá. Bhí sé róhearna fin dá imi amach agus cos le Casey, bhí sé imi agus bhí sé ní féidir é thart aráis. Bí me smaoinú cean na téamaí an nascan Aisling Mac Con Iomaire an bailach a fad thríd chuig Russell Carroll Kelly na uir satire. Agus tá sé chutácht le smaoinú muid ar Charlie Hebdo agus a lehéid hall sa rank bhfuil ruúán agus sé tamil hála baras. Tá an uir sin cuachtach agus tá mé smaoinú aber Jonathan Swift, scríb Jonathan Swift an modest proposal átar sé uir a bhí an bhí sé rá má tá gorta chuna bheith an sure ní fáibe bit just ísam with na páistí, agus seo é an modest proposal. Tágam with chuig raftarí, is tá raftarí hartar an tham céine le Patrick O'Kelly fuair sé bás just rivan horta. Agus is a tradiisiún béal a bhí a chuid filiocht agus a chuid Éireann agus tá bhuichas de thuúglas de híide hiig an tácht leis agus a bhaile sé an seannacha seo agus chuir sé glóiad an Éireann chorá chuig go chonachta. Ach tá dána is omí déting leabhart faoi raftarí ar fear léin ó fear seachtaine agus Bhia ach tá go mé dána bháin leis banis ar an slíhan mhór. Agus in san manis ar an slíhan mhór sé tá an na banis idir bochtáin, beirt bochtáin agus níor thugad ar cuiread ar raftarí chuig an manis agus ní rá hásta bhí sé. So scríb sé an uir seo fuhu. Agus in san fíor bhanis bhí siad bocht agus sé de bheacú mar bhlicfás de baintse ná scodáin fataí agus béidir beganí bláthach. Ach in san dáin ar nó san Éireann tá éon bhéirse déag a chur síos ar an mia agus an duch a bhí ag an bhéis de mór seo. Tá chuile thir líóil agus cuiróil agus martóil agus fióil agus tá 10 ghinál difriúil éisc, 5 ghinál difriún slug éisc gan cantain sin ar chácaí agus ar rán agus ar pórtar agus fuisce agus brandy agus négus agus chuiletheisrod agus ír omlan atá gceist, agus just tá sé spéisial. Tás agam ba chuimhí lumsa ar scoil Cliath an Bhaile a ásan gach níán tá sméras súcríomhan is measar gach sort. Is má hénta ríd filiocht raftarí tá sé just lán le Bhia ar fad. Sa tá seanga cos le go leor tithe eile bhí an tradiisiúnán go mbeadh seisiúnán a go mbeadh party bheadh seisiúnán agus bhí sé bhí ar chuile chuine party piece bheacu. Éireann, damsa, scéal, tún, rud éige. All right?
Ach, nuair thosa mé chur spéisi mí thosa mé tuairt fhí deara go rá nascan na Bhia in sna Scéalta agus na háirann seo go minic. Agus éon ceanna chunig mé ach go háirithe dúir mé cha mé sinna ólam. Ceanna go sin ná from Galway to Soho. Na dólam aithrééis seo 1970 as far as Corky actually Dick Brown a bhí in the Staats Hervey seo was in lá Cliath a chola maithre a rá an chéadúir. As tuair mé a hús cho riomh. Tá sé as I was scanning the bill of fare, the waiter hovered by my chair. "We have Galway salmon," I heard him declare. And then, in a local, confident tone, "We have turbot, halibut, sole on the bone, but the salmon is best, and that's widely known." He walked away in his black and white, his folded napkin gleaming white. I knew, of course, he was perfectly right. But what would a London waiter know in a crowded cafe in Old Soho where the shaded lights were dimmed and low, of the Corrib Weir and the Cliath fleet in that city where lake and something meet in the twisted length of a Galway street. Fága mé sin é tá sé go deas. A caint bhrudáin agus íosc agus slígéisc, bhí mé smaoinehar scoil freisin dóla mé faoi éigean ó Rathaile agus is fadalum íorlach. Is fadalum íorlach gan súm, gan scrán, gan cata na buin cuire de bhór na búr na meán. Anfa de tríomhlum de bhór me chean is nar chleachtas am níon fiagaí na ruachan áhain. So an fiagach na an dogfish agus ruachan na cockles. So níor na cleachta aige ina ógánach ni cinna sinnéasc bhí sé githe stuff a bhhad níos ard nósaí. Mar nuair a bhreanín tú ar na dátaí, bhí sé fiche bliain nuair a hála cat na bóine, agus beidir fiche híon nuair a hála cat achram agus nuair a tháinig deire leis nuair a thosan de Painsley na dhíor sin agus is géirchéim mar na catlaí agus choú na tuisí go hifrann ó go connacht mar a deir siad. Ach tá na ruachan tá siad luaid sa cockles and mussels alive and ag malí Bhialainn ach go háirthe agus tá is umí rodile atá le fáil. Tá scudan luaid sa go minic freisin agus tá sular cameras agin cuid den fianna se agin faoi céad a bhí cha ihead aber tá Hugh Douglas Hamilton bhí séisna duine Ealaín agus tá lín na picturí dinta aige ó chuoine bhí The Cries of Dublin atá ar an bailachan seo daoine bhí díal stuff ar shráid na bhlá Cliath agus tá cry dinta ag Dean Swift faoi na scudáin. Dúirt sé, "Be not caring, leave off swearing, buy my herrings fresh from Malahide, better were never tried. Come try them with fresh butter and mustard, their bellies are soft and white as custard. Come buy a dozen to get me some bread, or like me old herrings I'll soon be dead." Bhí eisirí ar fáil freisin agus tá bhí eisirí bhí siad ar an chéad luas bhí a bhí ar fáil, nó fast food a bhí ar fáil ins na Bailte Móra agus tá dá zas ag Seamus Heaney faoin na heisirí ach our shells clacked on the plates, my tongues was a filling estuary, my palate hung with the starlights as I tasted the salty Pleiades. Tá an túfás scríofa aber ag scríbhneoirí Angla Éireanach agus téimí Bhia iontu a measc William Carlton an chéad duine is scríb faoi an ngorta. Mar actually fear bheag an scríbhneoir Éireanach is scríb faoi an ngorta. Tá sé cos le rud bhí sé rá chrua go bhéit mit scríbhar le dem smíhar aber tá Stair of the Sea, scríb le déine agus sam scríb líam ó flaharta famine freisin agus tá coppla rodile. Ach, aber tá bí réúnta freisin in Éireann. Bhíon daoine smaoinú céfán nach bhfuil bí na héireann chud zifriúil ó bhí a sasna nó bí mu smaoinú ar an Idáil agus ar an Rancas ar an Spáin mar na tíre bhfuil réimse éagsúil bí iontu. A cean na fáibna tá sin tá na tíre sin chomór bhfuil athrú éráid ón túisgurt go dtí an deisgurt. Tá athrú omlan so is bí réigiúnach na riire iontu seachas bí náisiúnta. Is concheapsach nua é an náisiún agus bí an náisiúnta. So nuair atá muid a smaoinú ar bhí ní chóirdaing na riire bheith smaoinú ar bí Éireanach nó bí Sasnach nó bí Albanach. Ar bhealach is réigiún amháin iad na Hiileáin seo mar tá an éráid céine agin tá an dromchla agus an ihir agus na nósanna céine agin ar bhealach leis na mílte bliain. Áit bhfuil
rudí sacht ifriú tá reis réúán le bíon ní smó chuirce thuas an Alban agus a dúsgurt na h-Éireann ar nátá aber in eisgurt hasan an mar sin mar tá éráid éagsú le ád bhfuil talamh nach bhfuil chomá fás an chuirce agus fás an fatí agus a lehéid. Ach aber I gona mar tá bailach buí. Now there she though, when you come to Cork, you'll get drisheen and Murphy stout and pig's crew beans. Here's to them all, says the boys of Fairhill. She named drisheen. Nisa came in and show flash drisheen or if. Then no one verts no or shin. All right, flash me sure the one near Hanish go more than like Nisa on sampler Roa Bhialainn. Yo, so it's put up dove. I was brawling put up dove. We there me sure a blast size fairly liquid way and kind of flash me sure the basically nothing in me cartless. You know to be basically. Anyway, aber tenta go Portláir agus tá bliain, agus tá bliain ar bhfuil gan na Huguenots agus bhfuil an lastin leis a Franca agus léatrumme boxtí agus tugann siad stampí ar hís I géirí agus tá ranneach a bhainmhil bíonn siad a stampí agus éimear ins na háda agus ar nóid tá cataloging am lá Cliath. Leis na scríbhnóirí nua amsir an sin, tá sé suiléir le ó Cavan me gaharn laverty dochretse tá leabhar a cócaireachta scrífa eice ach tá uorscéil never no more tá sé cos le bebet fís na h-Éireann tá sé dochrete ar fad. James Joyce an scríbhnóir is cáiliúla in Éireann agus an leabhar is cáiliúla tá ag ná Ulysses tá sé suiléir tosín sé le Bhia agus críochtaín sé le Bhia. Get é mountain kidneys with a faint smell of urine a féidir ní racham with an sin. Ach bí me smuoinú ar Séamus Heaney 2015 bhí comórtas ag Radio Hían as bhí der a lorug céir é an dáin ba ansa le muintir na h-Éireann. Agus sin dáin a ficadar na in memoriam an dáin a scríb sé faoin na bháthair. Agus téann sé dúirt sé tríola mé, while all the others were away at mass, I was all hers as we peeled potatoes. They broke the silence, let fall one by one, like solder weeping from the soldering iron. And little cold comfort passed between us, things to share, glistening in a bucket of clean water, and again let fall. Little pleasant splashes of each other's work would bring us back to our attention. So while the parish priest at her bedside went hammer and tongs at the prayers of the dying, and some were responding and some crying, I remembered her head bent towards my head, her breath in mine, our fluent dipping knives, never closer the whole rest of our lives. Nach dasa. Críoch no mé le leis an Ross Moister General mar deir siad le Ross O'Carroll Kelly. Captain Paul Howard scríbhín Ross O'Carroll Kelly, Captain gúil sé chocliste, mar Captain go bhfuil just a bhéir ar an zeitgeist omláin aige, tuigeann sé tá sé a brandú ar sochaí na h-Éireann agus tá sé duna sé social commentary ar bhealach an chlichte leis an bír leis an satire. Agus nuair smaoinítear an na character tá aige, is politóirí agus property developers agus cantálathe agus drug dealers agus, just chancers ceart agus, daoine a scris an tír, agus Lannan sé trees mar tosin sé river ag tús an Celtic Tiger. Téann sé trees an Celtic Tiger fad agus sin feiceadú like ag tús an Celtic Tiger sin tá the orange mocha frappuccino years you know what I mean mar headsal ar ceandach it's leabhar. Agus sin tag an 2008 agus tá tóin tite as an Gairmiúl agus like tá an rudí this champagne mojito is the last thing I own, you know what I mean? Mar headsal ar an leabhar. Tá just tá sé chud cliste. Like ahar bhí sé trééis an Jesus, Mary and Joseph siopa oscailt. A bháthair tá bháthair trééis leabhar a scríb, Mom, they never heard of sun-dried tomatoes, you know what I mean? Like, just tá sé dochréite ar an just úsáideann sé Bhia ar bhealach chun sa stádas sóisialta agus is capital cultúrtha mar ar Bourdieu, a bhíú ina chuid charactéir just go smir agus tá sé spéisial. Ach, tá, smaoiníonn tú ar Charlie Hebdo, smaoiníonn tú ar Aisling Macunglin, smaoiníonn tú ar Jonathan Swift, smaoiníonn tú ar Raftery agus Spanish an Slíhan Mór. Tá an rud céine tacht tríd an rud ar fad agus ó a hit an tóin as an Gairmiúl buíoch le tíad tá rudí a fás a rís le cúna dé. Tháinig bura ar ír, ar satire, ar a radio, ar a telefís, is a scríb, mar is bailach é chun sé safety valve nuair atá tú pléile úfás. Tá sé bhd níos éasca sa gádaí ina na cuine. So, fága méid sin é agus mátá níos an bhfuil
bhfuil éon amaging nó mar sin mar tam gur necha mé thar am, má éon ceisna be mar sásta leabhart líomh níos déirní mór bhfuil amaging an seo. Ar an magin.